Сандал сааспы салаллан эргиллэн кэлбитинэн Таатта сириттэн эҕэрдэбитин ыытабыт. Тоһуттар тымныы намыраан күн-дьыл ылааҥырар кэрэ кэмин көрсөтүк көрбүт килбэйэр кинигэр каток оҥоһулунна. Бу катогу хаар муус оҥоһуктара айыыга сыстаҕас, үөрүйэх дьон Виктор Агаблев уонна Святослав Петров оҥордулар. Святослав дорообо! Дьэ уонна бу толкуйгу төһө түргэнник олоххо киирдэ уонна ханнык өҥөнү оҥороҕутуй, туох былааннааххытый? Аха, биһи былаана былааннаабыппыт ыраатта. Биһи туохтан хаалаабыппыт. Хадаайыга 2 сыл маннык курдугу арыйбыппыт. Ледовый парк. Билигин былаана 3 күннэн баны туттубут. Бу дьиэни халаас оҕолорго диэн. Уонна бу хаҥкы улассабыт. Хэп, онон абырана сылдьаллар. Тоҕон эркинникитигэр былаана арыыга ледовый парк кыһынын сайынын аквапарк круглогодичнай тутуохпутун баҕарабыт. Сибилигин катокка Тааттатааҕы лицей оҕолоругар физкультура уруоктара буола тураллар. Манна ахсыс уонна онус кылаас оҕолоро бааллар. Онон дьэ бу сааскы көй салгын уонна биһиги катокпут оҕо аймах үөрэр, хобдьоорор, күө-дьаа саҕатынан тобус толору буолла. Николай Николаевич дорообо! Дьэ уонна бу каток аһыллан туох условия үөскээтэ, эрдэттэн каток баар этэ дуо уонна уопсайынан билигин дьэ төһө үчүгэйий манна катоктуур? Үтүө күнүнэн оттон каток хааска халлааҥҥа уһубай булла дии. Оттон бу биһи уонча сыл буолла маннык хаҥкы программата киирбитэ. Онтон быйылгыттан ыла бу уолаттар илиилэригэр ыланнар кафе арыйбыттара, катогу ыраастыыллара, хайыыллара, условия баара наһаа үчүгэй буолла. Оттон уруккутун этэр буоллахха биһиги манна кэлэммит тоҥо хата күнү быһаттан 5 уруогу манна сылдьар буоллахпыт. Дөббүт оҥобут, атахпытын уларыттарбытыгар, хайыыбытыгар условия суох этэ. Онтон быйыл оттон бу шуба кафе ылла иһдьэ киирэн чэй иһэ диэбиккэ ылы хаҥкылыыбыт аха. Бу курдук бу күннэргэ сынньалаҥ сирдэр саас кэлбитин өссө биирдэ биллэрэн бастыҥ үтүө түгэннэри бэлэхтииллэр. Манан Таатта сонуннарын түмүктүүбүт. Эфиргэ көрсүөххэ диэри.